Volunteer rokno bol kisa ready khlaiwi tonwi bagwi kami je chwng khlai match rogo naithothokni bisingtwi chwng o match ma chengnai aboni bagwi. Ang koinai chini khela nai tongnai chini takhuk bukhuk songno norok sahamni a bench rogo ta kalaidi bai thangkha hwnkhe bejo wngnai aboni bagwi please kindly norok osodi o jagano. Twrwk twrwk khlai chwng buini bwswk twi phano nailainai. Aboni bagwi buphang saka kai tongnai chini takhuk tongno bo koio, buphang saka rok kai thangkhe yakung. Bai bo naila ani ro. Aboni bagwi. Hey. Hey. Dodo kani channel naikla. Live bo rwi tongmani bo naikla. Ani ro. Do naigadi, ha. Boko bahai wngkha mo angle se nai nai. Tongo do koi rwnai do. Gula tang koi na bai he. Ahai khe se thik na, ahai khe na. Bini ahai khe se nai. Sulang de. Iya ba. Ahai khe sana bo ba ha. Thik ase, thik ase, sulang de. Om hai. Haino hai, jersey number 8. Chakolongni yakungo bol. Naithothokni bisingtwi twlangwi tongo. Haino hai, play center ni yakungo bol. Naithothokni bisingtwi naka. Out. Bukan nanya itu. Lamsoko Nobo News naitonwi khapani takhuk tei bukhuk song chwng tabuk hai hai phai sokphaijak Jompui playground o. Tini wngkha football tournament final, final tuna. Final. Final cholwi tongo. Khapani takhuk tei bukhuk song. Norok tini puila ni simi paithak jora naitongdi. Jompui Jola. Dokla, dor nai nai gila bai. Nini ingro doro ani ingko. Re, re. Yo, bukula. Bukula. Oro, oro nai. Tinjora, tinjora ke bol oro nai. O, ang lai mas pura. Sanai. Lai bukan ang. Facebook live ni sori sadi bono malik no. Facebook live ri tong ni bo sotong ta. Ni Facebook ni kori di link. Sabo paino, sabo paya, lukurok comment khlai sabai di. Sabo, sabo. Jompui Jola bai ko, sabo. Sabo, sabo. Ha? Ayang kunao tongnai chini volunteer rokno koijao. Chaklok sabo. Kwcharo bol saichung tongkha. Jompui Jola Play Center Chaklok ba. Bol. Lamsogo Nobo News naitonwi khapani takhuk tei bukhuk song. Norok nung mankha na tabuk Jompui Jola playground o tini football tournament final cholwi tongo. Omono twino chwng tini puila ni simi paithak jora phunugwi tongnai, norok manjui tongdi. Chukya kwrwi, Nobar News. Tinini o final o thwngnai rok wngkha Jampuijala. Jampuijala Press Center bai noko Chaklok. Chaklok. Chaklok bai Jampuijala Press. Tamo? Nobar News ni bisingtwi live sorasori norokno kwthang aimung phunugwi tongjago, norok nogo achuk twtwi no norok live telecast naimanai. Nobar News ni bisingtwi obo hai kheno tinini ground belai kheno suduino rwng nokhlao, tinini ground o belai kheno lukurok sai sai kuplung je obo hai football tournament, knockout football tournament o nainani bagwi. Tinini play center wngkha Jampui play center o thwng kwrwng rok belai kheno Tripura hasteni obo hai kheno batailai tongo, keni ke goal rwlai malai kho 0 by 0. Obo khe norokno live telecast sorasori norokno phunuknani bagwi nogo achuk tong twtwi no norok nogo tongwi no norok nai manai live Nobar News ni bisingtwi. Norok nai tongdi keni ke goal rwlai maya. Khapang takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na bwswk borok kwbangma wngkha. Tini prai 50,000 borok rok kakha na oro. 50,000. Norok nung manai ayang teibo, ayang teibo nung mankha na norok. Sudoina rwng swrwngnai saka o kwbangma teibo borok kwbangma wngwi nai tonglaio. Tai oro tini phai sokphaijak Sotro Golaghati ni MLA Manav Debbarma. Tai phai sokphaijak Bharat Takarjala ni Biswajit Koloi. Tini puilani simi paithak jora nai tongdi norok choya kwrwi Nobar News. Ni bisingtwi chini bubagra sabo paino sabo cheno tabuk tabuk porjonto sai maya kho. Lukurok norok nogo achukgwi tongo tei phano comment khlai sadi tini sa paino je comment khlai sai mankha khe belai khe chanai. Samono winner khaina muchung, samono runner khaina muchung. Norok nogo achuk tongtwtwi no norok live sorasori norokno kwthang awaimung phunukjagwi tongo. Obo hai kheno nogo achuk tongtwtwi no norok tinini sudino rwng nokhlao obo hai kheno ground o tinini naithothok khela dula obo hai kheno phunukjagwi tongo. Belai kheno thwng kwrwng tinini wngkha Chakolok BS bai oro Jampuijala thwng batainai rok. Obo kheno keni ke goal rwlai malai kho, obo hai kheno thwng batailai tongo tinini mane first round je cholimani mane 0 by 0 nukho. Norok nogo achuk twtwi no norok live sorasori nai manai mane kwthang awaimung. Norok Nokbar News ni bisingtwi norok live nai tongdi, norok like rok khaidi sorasori. Tai kisichani bagwi se goal wngkha mo, tabukno point kana tongmani. Hwnkhe norok nai tongdi live sorasori. Tripura hasteo kwbangma drugs bai kubulwi jai kwbangma hamya chaya wngmani yagulo tini haino hai Takarjala MLA ni chaitumung bai tini Jampuijala Press, Jampuijala playground o tini football tournament sikla rokno mwthangjakgwi tongo, jate drugs bai kubulya wngwi hachalo tongna bagwi o khela no tabuk mwthangjagwi tongo. Kwrwng kwrwng khayano mwthangwi bo tongwi tongo, haiphano tini khe Jampuijala. Aboni bagwino tini bo omo hai kheno lukurokno Tiprasa siklarokno mwthangna bagwi, drugs abono mwthangna bagwi tini Jampuijala playground o khela final cholwi tongo. Hari hwnkhe omoni yagulo bo chwng tai kisisani jorao chwng ground lukurokni thani o nokno khna rwnai, tabuk porjonto o drugs bai siklarok bwswk jora tei hachalwi tong, aswkba bwswk jora tei rwng, mane, tabuk porjonto drugs bai hachalwi tong, omono chwng sai manlainai tai srapsani bisingo no. Tongwi sai tongdi. Hari khe nini mokologo, hai khe ba nini mokologo bobo hai rok ma tong tabuk je sikla rok drugs bai kubulwi nai tabuk Tripura haste kwrwng kwrwng khaio football o mwthangjagwi tongo. Omono om bai no kubuljagwi bwswk jora tei nini mokolo tabuk porjonto sikla rokno srai srai nukha. Obo kheno chini sikla sikli rokno obo haino drug hai khe ba bibino mane phekjaknai jinis bai mane chalwi tongnani bagwi obo kheno sikla sikli rokno obo hai kheno khela mane obo hai kheno chengjagwi tongo chini Jampui o. Hwnkhe sikla sikli rok jotono obo hai phekjaknai jinis bai chalwi tong mankha belai kheno chao. Tai tini o Jompui playground o karwi hai khe bo Jompui oro khela je tini finally thwngjagwi tongmani. Oro karwi kumun jaga rogo tai bo jaga rogo drugs no bobo hai khe mechenwi manai abo kaisa. Mane drug bai mechen manani obo nijini sak sak se obo. Hwnkhe abono khela tula rogo mane gwdalwi tongkha hwnkhe ba obo haino chanani mane lama rok mane nuhurya wngnai, obo haino poknai. Khe khela dula bai borokni thani o obo hai kheno tongnani nango. Hwnkhe norok live telecast norok sorasori kwthang awaimung norokno phunugwi tongo Nokbar News ni bisingtwi. Tinini belai kheno thwngkwrwng obo suduino rwngnokla o playground o obo hai kheno thwnglai tongo, batailaiwi obo hai kheno live norokno live telecast phunuk tongmani bisingtwi. Belai kheno tinini batainai rok belai kheno kwrwng. Chaklok bai batainai rok Jompuijala. Obo hai kheno tinini bataimungo kene khe goal rwlai malaiya kho, first round ni 0 by 0 no wngwi tongo. Hwnkhe ground o belai kheno lukurok sai sai kuplung jotono guri laijak. Kebo nuhurya wnglaiwi rwngnokni sat saka rogo kalaijak, norok nugwi mankha nang mampli-o nai naidi. Sat saka rogo kalaijak. Hinkhe norok sat saka rogo norok nai naidi nahari mangpli belai kheno. Hinkhe obo hai kheno norokni bisingtwi tinini bataimungno khelano phunuknani bisingtwino obo hai khe live telecast sorasori-no norokno kwthang awaimung phunukjagwi tongo. Hinkhe tinini belai kheno sal belai kheno kutung, belai kheno hor khamtwi khamtwi, hinkhe jotono tongthani, chathani, mane naithani, belai kheno soijo rwlai malaiya wnglai tonglaio. Hinkhe abo haino mane sal thanda wngwi tongkha tabuk first round ni paimani yagulo, obo hai kheno tabuk live telecast ni bisingtwi norokno tabuk phunukjagwi tongo. Dosorok belai kheno chirikhok-laijak. Goal wngliya, goal wngkha hwnkhe tamo wngkhamu tabuk saimaya. Kene khe goal rwlai malaiya kho, obo kheno live sorasori norokno kwthang awaimung norokno nogo achuk tongtwtwino norokno live phunukjagwi tongo. Hwnkhe norok comment ni bisingtwi norok bobo hai tinini khnanani muchung hwnkhe norok live sai khe ba comment no khlaidi. Tinini live sorasori kwthang awaimung phunuk tongmani bisingtwi. Obo wngkha thai Jompui Suduino rwngnokla-o playground o. Norok nogo achuk twtwino norok live sorasori nai tongmanai. Tabuk jora khe phino goal rimaya kho. Lukurok norok nai tongdi. Puilani simi paithak jora. Belai khe borok kwbangma. Khabare takhte bo samay o. Oh my God, oh my God, oh my God. Half time, half time, half time. Nini lugule. Nahari. Norok nogo achuk tongtwtwino norokno live sorasori, norokno comment ni bisingtwi bo ang phunuknai, comment sabo khlaikha. Ang porinani chesta khainai, norok comment ni bisingtwi, comment ni bisingtwi norok swnghordi, comment no bo ang porinani chesta khainai. Hello? Tama? Jampuijala, Jampuijala sabai khe tabuk no. Jampuijala. Abo khe norokno live telecast sorasori norokno live telecast phunukjagwi tongo. O ama paya ko. Tinini Jampuijala ground o kwthang awaimung, kwthang awaimung phunukjagwi tongo. O ma, mai abo ulo banai ulo lamar khai. Ang le khel khaijaliya, kisa bachai. Kisa video tongo, video khai jana. TV hamjak. Subrata nai tongo. Gol wngtwi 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 live sorasori ni bisingtwi. Oh ma, wow, wow, wow. Belai kheno daglai bejal wnglai tonglai khe tamo le daglaimani bisingtwi. Norokno live sorasori norok nukha na daga rwlaikha. Hinkhe lukurok norok nai tongnairok norok bahai wngjak kha naidi. Live sorasori norokno phunugwi tongo kwthang awaimung. Live telecast phunukjak norokno belai kheno batainai norok. Kwlai thangkha thutai laiwi. Uanama singcha, belai kheno uanama singcha khela thwngnai. Obo hai kheno norok nogo achuk tongtwtwi live sorasori norok nai mankha na, tamo bo bahai wngkha tinini batainairok. Norokno live sorasori nokno phunugwi tongo. Belai belai kheno uanajak. Norokno live sorasori bisingtwi. back, boys. Football is officially back. You guys remember last year? I was the Rice Picks champ. Running it back again this year. Last year, I won $100,000. Live ri tong thajima. Ani salai twi nari phidi. Har sar ma habi ne. Ando sala no. Ani. Norok live sorosori kwthang awaimung norok nugwi tong mankha nogo achuk twtwino norok tini phaina muchungbo baksa phaimai rok tongo nogo. Tamo hwnle tabuk live sorosori nokno phunukjagwi tongo, Jompui suduino rwng nokhlao, abakheno norokno live sorosori kwthang awaimung phunukjagwi tongo. Tinini batainai rok belai kheno thwngkwrwng Chakolok BS bai Jompui Jola. Tai kisisa se gol wngkha mo. Narwk di, narwk di, narwk di, narwk di. Narwk di, narwk di, tamo sai ba. Tamo sai sa. Thuk, lara. Ang bono sa goni sagwi tongo, no hari tongo. Tani ma sa di, omo bis kai di ba. Obono nwng le. Oro sa di kalai tongmani, baira o ya di ba. Oro live, live narwk tongna. Ano se kodo tongo jaga. Aro kodo tongo, ya. Oro se kaisa. Norok, norok nuk. Norok first round ni khela norok nukha na, tamo le sak dukhu mankha, je tinini batainairok obo hai kheno sak deralai tongo. Obo hai kheno first round je chengjakmani, first round paiyakho, first round ni bisingo no kene khe goal rwlai manlaiya 0 by 0. Live choli tongdo. Bo kito tadi. Ni mobile ko kito tadi. Tadi, bo kito dai tongde. Tadi. Football khela, final o twi nai no, samno mai rwna muchung, hai khe ba, Ani swimung khe, ani mung khe Somar Debbarma, ang o khela committee ni kaisa khoroksa member. Tini to chwng live telecast oro kwthang aimung phunukjagwi tongo, Sudanya Rwng Nokhlao. Tini ni je playground o, mane sabo bai sabo batai laikha. Tini ni o bataimung khe Jampuijala Play Center versus Chaklok FC. Emni sabo rok pai. Abo to khela to je thwng kwrwng thwngnai borok no painai, tabuk swk jora tei sabo painai paiya saimaya, je kaham thwngnai bono painai. Emni tabuk first round da? Tabuk tini wngkha, tini ni khela wngkha final khela. Mane final khela phano mane first round mane paidrop kho tabuk. Half time paikha, tabuk hwnkhe half time paikha. Hwnkhe taklai obo hwnkhe o tournament khe Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament taklai bai bisingni romwi mwthwngjak twi tongo. Hwnkhe rangmani ni sokat wngkha first prize hwnkhe 2 lakh ar second prize hwnkhe khe 1 lakh. Tai tamo tamo tong? Oboni logi tongnai trophy, tai man of the match hwnkhe jara best goalkeeper best omo hai rokbo tongo. Hwnkhe tini lukurok bwswk bangkha na bwswk? Tini to luku emon aswk se bangkha hinwi obo sanani moton liya, to phano kaisa dukhu bisoi, tamoni hinmale chini oro mat ground to kaham no, thik no, hai phano chini achukthai tabuk swk jora twi kwrwini bagwi, mane jara nainai phainai rok bongni bagwi belai khe osubida wngkha. Hwnkhe chwngbo naio chini elaka o omo hai stadium rok wngwi teibo khela develop wngthung, abono chini naimung. Kebo walai suklai rok kwdang khna oro mane tini ni je khela rok. Tabuk swk jora twi kunu walai soklai kwrwi, tabuk swk jora twi santi babe kheno choli tongo chini oro. Chwng walai no bo rwya, ekdom naithok khe khela choli rwi tono. Emni naimwthang bodol rok tora tongo oro? Naimwthang bodol tongo CRPF tei chini Jampuijala PS ni police tei TSR bahini bo tongo oro. Tini ni je bataimung je final khela je paikha hwnkhe, mane sarik rogo kunu rwchapmung muisumung rok abo luwa jijak da tong? Chwng to obo naiya, chini oro kunu orchestra omo hai rok kunu khlainani bagwi naiya, chini je final paikha hwnkhe sokat rwmani pore no chini oro ophuru khela bo pai thangnai, tei sokatni logi logi no chwng oro bo mwthagwi rwna kunu program kwrwi. Mane norokni naharmung tamo? Tabuk to sikla sikli rok kami kami amchai rogo drug rok bai bibino phekjaknai rok bai kubului tongo. Hwnkhe norok tini ni je khela ni bisingtwi norok committee tongmani bisingtwi mane sikla sikli rokno norok tamo kok koboknani muchung? Tamo message rw? Ang kok kwcharna muchungo, mane chini sikla sikli jara tongnai hamya lama himyawi kaham lama himthung, mane chini dopha haino se chwng tola kwlai tongo. Hamya mana, jara hamya manwi chai tongnai, abo hai rok pura bad rwdi, chwng bui bai bahai khe tulona khlai chwng bahai khe kuchuk kai mannai, abono chini naharmung. Tei ang kwcharna muchungo jotto chini Tiprasa, chini dophani takhuk tei bukhuk chwngno kwcharnai, norok o hamya bai jodi kebo kwdalwi tongkha khe o hamyano yakarwi di, chwng bahai khe chini thinangni jara bobisot jara chwrairok achai phainano borokno chwng kaham khe bahai khe kaham kwrwng khe chini dophano teibo kuchuk khe tisai mannai, abo haino nai nahardi, mane chini nini bwsa bwtwi, ani takhuk bukhuk, ani bwsa bwtwi borokno chwng teibo kuchugo tisanani bagwi chwng bui hai kheno develop state hwnjak twng, abono ani naharmung. Tinini chini live o phaiwi nono belai belai kheno hambai. Norokno, nobo belai khe hambai. Norokno live ni bisingtwi norokno sorasori norokno tinini ground ni bisingtwi norokno phunugwi tongjaknai. Tinini live wngkha belai kheno kenkeke mane goal rwlai malaiya kho. Tei goal rwlai malaiya bisingtwi twino tabuk first round, first round pailaimani bisingo tabuk second round tongkho, hwnkhe tabuk paiya kho, hwnkhe tabuk wngkha o ground bisingo rwchapmung tei mwsamung tabuk phunukjaknani thangwi tongo. Mane phunukjagwi tongo, chini oro artist Tripura hasteni wngwi rwchapmung kwrwng phai sokphaijak, chini bukhuk Usha Debbarma, hwnkhe tei N Gautam Debbarma. Hwnkhe tabuk chini Jompui Sudonyo rwngnokhlao chini playground o tabuk borok kokrok Tripura hasteni wngwi rwchapmung kwrwng borok rwchaplai tongo tabuk o ground o mwchang rwui. Hwnkhe norok live telecast sorasori ni bisingtwi norok nogo achuk tongtwtwi norokno live sorasori kwthang awaimung norokno phunuknai. O bai kheno kwthang awaimung bisingtwi live sorasori norok nogo achuk twtwino phaiya twi. Hwnkhe norok live nai tongdi, hwnkhe live ni bisingtwino tinini belai kheno o bai kheno. O live ni bisingtwi norokno sorasori. Like.